Só aijja Bangladecót Rohingya refugee-r hálot só. Eé? Aijja Europe country, third country, bála bála tuañgor decór modde zaiyéne, AC-r modde, fanír uore faní, cúndor gorí boiçar modde, neçar modde hái farodde báiyain, sóiya. Bangladecór modde refugee-r hálot sailé sukór faní lagí no faribén. Ehón aiccé de cít ibá asé, hás gorí becá beci cít forer, ziín niki Kutufalong Bangladecór Rohingya refugee-r kemor modde. Tóile só onora, manúic ókkol nomás foitto zadde, hé ottór modde cítor modde tittir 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 hafi hafi zadde. Ar só aró añárar maáhala ókkol, deikkó niya, maáhala, iín asé, cíkkailla gorom bazu no faiyéne, roi roi zaiyéne, hafi hafi zasé, mane ki, oin fuadde, gorom fuadde, roid fuadde. Tóile emotto onora añára 10 báire zodi cíndilla gorom bazu loi di faittám, 10 gura gara fuain zodi cíndilla gorom bazu loi di faittám, añára hodún sóob faitam. Endilla cítor ottór modde zodi añára kissú añárar endilla gorib banda saiyéne, uggúa uggúa zodi mane suitar ba gorom bazu híndilla di faijjó de dekíle, hodún sóob faitam añára. Añára sóob no sini asóle, guná sini. Endilla zahar modde, ganar modde, uggúa gana dháli bolla héçe yó 10,000 taka di fela fari. Ar uggúa asé mane ki, TV noiya sala bolla héçe 20,000 taka di fela fari. Kintu añárar musolman maa boinor fuain cíte tittir hafaidde, ítarare añára uggúa 200 taka, 300 taka hóssa gorí uggúa gorom bazu loi di no farir. Só onora hálot hondilla. Deikkó no bazi ola, só sai. Cíte tittir hafaidde, só, gura gara fuain. Deikkó né, iín ki nizor maa boinor kissú baf hára, kissú maa hára, aijja asé uggúa gorom bazu loi di no faridde añára, aijja tarattún honó híndilla cómbol nái, gorom bazu loi añáre asé gaat dibálla. Deikkó né hodún gura fuain, eé? Ar só, fisóttun deikkó niya, iín bekkín añárar maáhala ókkol. Cítor modde mane ki roid uiththé ar roide zene, roid fuadde. Háre afsús, ó báiyain. Keén óibo de hoó na? Eé? Ítarare añára uggúa gorom bazu dile hondilla kúci óito. Aijja ítara kúci óile hondilla tará roiye dua goittó. Allaye asé dua íba kobul goittó de báiyain. Eé? Aijja Bangladecór refugee-r hálot, eçé hondilla cít foré de, onora zaniyo. Aijja eén cítor ottór modde etim fuain ókkol asé eçé, eçé maa baf sára fuain asé, ítarare añára honó sinta no gorír, honó zikir no gorír, honó fikir no gorír. Tarare uggúa sinta gorí ene añára aijja uggúa asé gorom bazu loi diyé na, eén honikka loi no der. Hár zeén ók, Allaye de asé tarálla, mane ki honó uggúa báiyor dilor modde rahámot diyéne, e fuaingínoré, kessú báiyainnoré, mane ki híndilla murubbi hózorot ókkoloré, nomás foitto zaibálla asé, mane ki cítolla zai no faredde, híndilla kessú maincóre, onora honó uggúa báiyor dilor modde rahámot hédayot diyéne, kessú gorom bazu tarár nosibor modde, tarár kualor modde foóñsaibo buli aññí acá ummid gorí. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.